Dillai pen Hidipi adak atovar along car lapen bike kachetong ajok bike kevek abangphu lapen kachethapdun abang ahi ingtangrak pen areng ahu keso. Pini Bhumkuru niphai 9 Jangmi achiklo anerlo porphai 2 malom Dillai pen Hidipi atovar adak Dongthevang adunghet malom Dillai pen Kuligaon ahem kachedambom Apache bike registration number AS05K0674 ahut tovar ibeng an Diphu kedamji pu kapangno a-car registration number AS19M4781 abang kepaprapik ajok menmen Apache a-bike pen kachetongder ajok ahir ingtangrak pen bike kevek abang akeng chenglok-et lapen kachethapdun abang asopo oso ta ari chenglok-et anpinlo pusi birta kelipdunbom ahut hadak kedo arat atum nangpachinidun. Lapen tongsekot keso kelangji aphan pu Dillai State Dispensary along pon-etlo pusi nangpachinidun. Kejutsi Dillai Police atum ta adim along an paledunsi aron ateng pen sai cheklempon.